Ertu? Já, takk, ha? Ég segi þarna, ertu? Já. Takk að mynda manni. Já, já. Ára þér hlug skoðuninn. Já. Kannt á svona? Olina. Kannt á svona vél? Svona? Já. Ja. Svona? Já. Já. Svolti. Þetta í gang. Stýra. Máttu ekki stýma á? Nei. Og ekki spæna. Ekki þú verður að setja bensín á hana, nei. Nei, ég starta bara ekki staðar. Laut. Enn hvort í laut. Þetta var fínt. Ja. Þetta var fínt, sagði ég. Gangi? Já, já. Þú er heim, viltu? Já. Það er það.
Tämä on 3 km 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 3 km